Vocabulary of episode 34. お昼、 lunch, ラーメン、 ramen, インスタントラーメン、 instant ramen, 済ます、 to finish, to get it over with, 学食、 school cafeteria, 苦手、 poor at, not very good at, パスタ、 pasta, 同じ、 same, できる、 to be made, to be built, to be established, うどん、 udon noodles, そば、 soba noodles, 麺類、 noodles, 豊富、 abundant, plentiful, 来月、 next month, メガネ、 glasses, イタリア、 Italy, 外国、 foreign country, 夜、 night, 野菜、 vegetable, 早い、 early, 薄い、 thin, 切る、 to cut, 大切、 important, 桜、 cherry blossom, 咲く、 to bloom,